Labang ke sangman thiok lo yo ilin. Chahai un aling le, osomar so ante 50 ta longlo. Akethe atum bete 150 ne. Osomar so an ke mimi hom ni pidun ta chok. Sangman thiok kreng lo guys lake. Choma ne bang e choche guys. Nining dok di. Dopik, dopik. Phere duk ma cho ai he, latum e cho. Sangman thiok kreng lo. Bang tu na cho bang dopik. Ha bang ke. Jo. Habi apha ok. Ani ko-an ador hala ho? 200 ili non ne, 250 pulo ma pakom hek lo 200. Kalang ma. 250 ne patho la ok adam, pha ok adam. La ok kimi pen adam man lo, la ok kimi pen. Sangman lo lata. 200 ne te ho de. 250. 250, 250. Amat 200 pidun chok. Amat 200. Adha kg 100 lo.